Di dalam dunia spiritual, saya seperti seorang yang tahu mana yang berkenan pada master saya, yaitu penulis, pengkisah, pelukis setiap ruang dan waktu, dari skala kecil, besar, sampai jauh lebih besar. Karena saya tahu energi, sinergi seperti apa dia. Walaupun tak berwujud, tapi bukan berarti kita tidak menghormati pada tempatnya. Walaupun dia jauh, tapi dia selalu ada dalam pengertian definisi nilai yang sebetulnya. Berani melenceng, maka engkau akan melakukan sesuatu yang tidak berkenan. Maka aku punya tugas adalah melihat, karena semuanya aku sudah lakukan di bawah tuntunannya. Mana yang berkenan padanya, bahkan di bawah sedikit tentang planetarium, apa yang seharusnya kita lakukan, yang kemudian membuahkan right to things and right to use everything material that we supposed to be. Achieve that, not like you, not supposed to be, and the result be different. And you think you are higher than me with your spiritual and with your globalization over those systems? I don't think so. So I am the butcher.